sharing guys, batu Zippo asli sama KW blower sen ini asli guys. Asli tulisannya lebih besar JPPO nya besar, yang KW nya kecil. Kalau mau beli batu Zippo yang olinya kecil deh, beda ini di sini yang pasti ada bungkus ininya ori guys, nah tulisannya besar. Nah Zippo nya nih besar Zippo ini ori guys. Nah ini hadiah bonus kayaknya, kalau nggak harganya lebih murah ya, tapi sih nggak masalah sebenarnya batu. Oke, thanks blower sen.